El grito nació del agua y rompió la noche como vidrio. La narradora vio a Lucía apretar el abrigo y contener el aliento. Lucía dijo: «No mires atrás si escuchas llorar», pero ya miraba. El río parecía más ancho, como si masticara la orilla. Diego preguntó: «Mamá, ¿quién llora?», y el temblor en su voz fue un presagio. Un susurro respondió desde la corriente: «¿Me oyes?». ¡Aleo! Marcos se rió para espantar la vergüenza y lanzó una piedra. La piedra no tocó la superficie. Abuela Rosa murmuró: «Nunca respondas al llanto o te seguirá». El viento cambió de dirección y trajo olor a hierro. La narradora sostuvo la superstición como una cuerda. Lucía dijo: «No la escuches, hijo», pero Diego susurró: «Sí la oigo». El llanto se acercó con pasos que no tenían pies. Una silueta alzó la cara, sin ojos, toda agua. Diego dijo: «Estás sola», y la maldición escuchó su corazón. La noche tragó el último error punto. El pueblo despertó con rumores que no tenían dueño. La narradora siguió a Lucía por la cocina, donde el silencio pesaba más que el café frío. Lucía dijo: «No fue el viento», y las paredes lo aceptaron. Marcos evitó su mirada y habló de bromas nocturnas. Abuela Rosa dejó un cuenco de sal junto a la puerta. Dijo: «El agua recuerda y castiga». Diego dibujó olas en un cuaderno, con líneas temblorosas. El timbre sonó y nadie se movió. Un vecino juró haber visto velas flotando contra la corriente. La narradora escuchó el río aunque no estaba cerca. Punto. Lucía dijo: «Si respondí, que no me quite a mi hijo». El teléfono vibró con mensajes de burla y miedo. Marcos dijo: «No hagamos teatro», pero tragó saliva. La sal crujió como escarcha bajo el umbral. El llanto del río viajó por los tubos de la casa. La escuela se convirtió en rumoratorio y trinchera. La narradora observó a Diego caminar recto, con la mochila mordiendo su hombro. Lucía dijo: «Te espero a la salida», pero su voz se quebró. Los niños inventaron apuestas sobre el llanto. Un profesor comentó que el río creció sin lluvia. Marcos mandó un audio. Fue un susto, pero sonó hueco. En la plaza, una fuente dejó de brotar por un minuto. Abuela Rosa llamó a un curandero en voz baja. Dijo: «Hay nombres que no deben pronunciarse frente al agua». El viento arrastró papeles como peces muertos. Diego oyó un sollozo desde un desagüe. La narradora sintió la maldición husmear en los bolsillos del día. Lucía pidió ayuda: «No lo dejen solo», y el eco contestó. La campana de la iglesia sonó una hora incorrecta. El río pidió atención con pequeñas crueldades. La narradora vio peces volteados contra la corriente, como si alguien los peinara al revés. Lucía dijo: «No te acerques al puente», y la frase tembló. Marcos propuso cámaras y risas para romper el mito. Abuela Rosa extendió sal en líneas rectas y torcidas. Dijo: «No cruces una línea que no trazaste». Diego escuchó su nombre arrastrado por un hilo de agua. Un perro se negó a cruzar la pasarela. Un bote vacío golpeó contra un poste sin cansarse. Un papel con oraciones pegado al barandal se humedeció sin romperse. La narradora sintió que el aire engordaba con cada sollozo. Lucía dijo: «Si está dolida, que me tome a mí», y el río se calló un segundo. Ese silencio fue más afilado que el grito. La primera noche tras el error llegó con pasos prestados. La narradora contó las grietas en las paredes como si fuesen relojes. Lucía dijo: «Duérmete», pero la casa no obedeció. Marcos aseguró que pasaría, y su confianza era de cartón. Abuela Rosa colgó un lazo rojo en la ventana. Dijo: «Si la oyes, no contestes ni con el pensamiento». Diego se tapó los oídos y el llanto entró por su pecho. Un vaso en la mesa vibró, sin manos. El grifo del lavadero dejó caer una gota que sonó como campana. Lucía rezó en silencio palabras que no conocía. La narradora oyó una risa breve, como cuchillo en agua. El llanto se pegó a la pared y la recorrió. La casa respiró hondo y se quedó pequeña. El amanecer no curó la grieta. La narradora vio a Lucía frotar la taza como si pudiera calentarse el alma.
Lucía dijo, no puedo fallarle. El vapor subió y pareció un suspiro viejo. Diego dejó el cuaderno en la mesa y evitó el borde del agua en su dibujo. Dijo, no le contestaré. Marcos abrió la ventana para airear el miedo. Dijo, todo se calma si no lo nombramos. El viento trajo olor a barro mojado. Abuela Rosa tocó el marco de la puerta 3 veces. Dijo, hay deudas que no aceptan silencio. Lucía apretó los labios hasta doler. La narradora siguió el temblor en su pulso. Lucía dijo, si vuelve, haré lo que pida. Diego negó con fuerza, pero sus ojos pidieron amparo. El reloj marcó una hora lenta. El grifo goteó como si contara. El río parecía dentro de las paredes. La casa oyó ese juramento callado. La narradora acompañó a Lucía al dormitorio vacío donde guardaba fotos. La caja olía a humedad y promesas vencidas. Lucía dijo, él prometió no volver al río. La voz tropezó con una imagen de verano. Diego señaló un retrato y preguntó, ¿por qué papá ya no sale en mis dibujos? Marcos tragó y se apartó un paso, como si el pasado lo quemara. Dijo, solo fue una discusión. Abuela Rosa retiró el retrato del velero. Dijo, no alimentes al agua con recuerdos. Lucía apoyó la frente en la pared. Dijo, no supe verlo a tiempo. La casa sostuvo ese dolor sin crujir. La narradora notó un hilo de humedad que bajaba del techo. Diego susurró, si me llama, la oigo menos si canto. Lucía acarició su cabello y no respondió. El silencio hizo un nudo. Afuera, el cielo no aprendía a abrirse. La narradora llevó a la familia a la consulta del cura Pontopeito. El pasillo olía a cera y madera vieja. Lucía dijo, no busco milagros, solo un borde. El sacerdote escuchó sin interrumpir, no. Marcos explicó el lance de la piedra con voz baja. Dijo, fue una broma. Diego torció el gesto. Dijo, yo la escuché primero. Abuela Rosa colocó sal en un pañuelo. Dijo, para cerrarlo abierto. El sacerdote habló con calma. Dijo, no prometo más que una oración y consejo. Lucía apretó el pañuelo como si fuese una llave. La narradora notó que las velas chisporrotearon sin corriente. Diego miró el agua bendita con miedo derecho. Lucía dijo, si hay reglas, dígalas todas. El sacerdote suspiró. Dijo, nunca contestes, nunca sigas, nunca nombres. La campana golpeó una vez y dolió. El eco trajo un sollozo leve. La narradora la vio escribir reglas en la puerta de la nevera. Lucía dijo, nadie va al río al anochecer. Diego preguntó, ¿y si la oigo en sueños? Lucía respondió, me despiertas. Marcos añadió, no se nombra, no se provoca. Abuela Rosa colocó una cinta en cada ventana. Dijo, así se atan los bordes. La tarde pasó como una cuerda tensa. El teléfono vibró con rumores e insultos. Lucía no contestó. La narradora midió el peso de ese silencio. Diego respiró hondo y tarareó para espantar la voz. Lucía sonrió apenas, y ese gesto fue un remiendo. El sol se escondió detrás de nubes densas. La casa olió a limón y cera. Marcos dijo, voy a quedarme esta noche. Nadie objetó. Las reglas quedaron brillando como heridas nuevas. La noche probó las costuras. La narradora sintió la casa respirar más hondo. Lucía dijo, aquí te tengo, y abrazó a Diego hasta que el pulso se calmó. Marcos acomodó una silla junto a la puerta. Dijo, si golpea no abrimos. Abuela Rosa rezó con voz baja y firme. Dijo, que el agua no lleve lo que ama. El primer sollozo llegó como una brisa enferma. Diego apretó los ojos. Dijo, no contestó. Lucía besó su frente. Dijo, no pasa si no la sigues. La vajilla vibró en un armario. Marcos tomó aire y lo sostuvo. La narradora contó 6 latidos largos. El segundo sollozo rasgó la madera. Lucía miró a la puerta sin parpadear. Dijo, no me lo quites. El silencio volvió, denso y frágil.
Nadie se movió. Las reglas habían encontrado su dolor. El día se agrietó como un espejo viejo. La narradora percibió que el río respiraba dentro de los caños. Lucía dijo, hoy no salimos solos, y la decisión fue un hilo frágil. Diego preguntó, ¿si canto me tapa los oídos? Abuela Rosa contestó, canta hacia la luz. Marcos encendió la radio para matar el rumor. La señal se cortó con un sollozo breve. Los pájaros evitaron el tejado y dieron vuelta en seco. Lucía dijo, si me llama por mi nombre, no abras la boca. El grifo marcó 3 gotas exactas. La narradora vio una sombra cruzar el pasillo sin dueño. Diego susurró, me sabe. Abuela Rosa colocó sal en forma de círculo y tembló. Marcos dijo, yo vigilo la puerta. El llanto sonó dentro de la pared del salón y pidió entrar. Lucía apretó la llave como si fuera un diente. La casa entendió que la prueba ya había empezado. La narradora siguió a Lucía hacia el mercado, buscando ruido que cubriera el llanto. Los vendedores hablaban bajo, como si el precio pudiera espantar un fantasma. Diego dijo, no me sueltes. Lucía respondió, ni un paso. Marcos pidió una linterna barata por si acaso. Abuela Rosa olió el pescado y dijo, huele a río de noche. Un puesto de espejos mostró la calle sin gente. Lucía tocó un marco y la imagen se quebró sin ruido. El cristal devolvió una silueta con pelo mojado. Diego preguntó, ¿nos sigue? Un niño lloró lejos y todos callaron. Marcos dijo, no es para tanto, pero sudó en frío. Un perro aulló hacia la acequia. La narradora notó que el agua de la fuente se detenía cuando Lucía miraba. Abuela Rosa dijo, no le des la espalda. Un charco formó letras que nadie quiso leer. La escuela se negó al consuelo de la rutina. La narradora oyó la campana sonar 2 veces con diferencia de un latido. Lucía dijo, entro contigo. Y el conserje asintió sin contagiar calma. Diego caminó firme, pero la voz en el desagüe lo llamó por su nombre. Dijo, no respondo. Un vaso en la sala de arte se resquebrajó como hielo. Marcos apoyó la espalda en la pared y fingió normalidad. Dijo, habrá humedad. Abuela Rosa dejó una cinta roja en la mochila. Dijo, que te encuentre cuerdo. La maestra bajó el tono cuando la luz del aula parpadeó. La narradora contó 9 respiraciones contenidas. Lucía susurró, estoy aquí. El grifo del lavabo se abrió solo y dejó una línea negra. Diego miró al espejo y vio su rostro empañado por otra frente. La palabra no nació. El miedo aprendió a decirlos en silencio. La tarde se rompió con una llamada del ayuntamiento. La narradora oyó la voz del encargado pedir ayuda en la ribera. Lucía dijo, no es buena idea, pero el deber comunitario pesó más que el miedo. Marcos afirmó, vamos juntos. Diego apretó el dibujo con olas tachadas. Abuela Rosa murmuró, lleva la sal. Llegaron al muelle y el río parecía un animal despierto. La cuerda de una barca golpeó la madera como un pulso. Un operario señaló una mancha oscura bajo el puente. Lucía dijo, no mires fijo. Diego obedeció a medias. La mancha tomó forma de rostro sin ojos. El agua llamó a Lucía, con la voz de alguien que amó. Dijo, no te dejé. Marcos agarró su brazo. La narradora entendió que el nombre de Lucía ya flotaba. La noche cayó antes de tiempo. La narradora midió el aire y estaba espeso como sopa de hierro. Lucía dijo, no me llames por mi nombre, y su voz ya era rezos rotos. Diego tapó los oídos y tarareó. Marcos colocó la linterna sobre la mesa y esperaba no usarla. Abuela Rosa dijo, si te roza, no la sigas. Un golpe sin manos bajó desde el techo. La ventana exhaló vaho hacia adentro, unisasando. Lucía caminó al pasillo y el pasillo caminó con ella. Dijo, no quiero verte. Una mano de agua rozó su mejilla y dejó frío antiguo. Diego gritó sin sonido. La luz parpadeó y mostró huellas húmedas que subían la pared. Marcos intentó pronunciar calma y solo salió vapor. La narradora comprendió que la casa ya había aprendido a llorar. La tarde olía a madera vieja y culpa.
La narradora siguió a abuela Rosa hasta el arcón que nadie tocaba. Abrió la tapa y el aire salió como un suspiro mohoso. Lucía dijo, dime la verdad. Rosa sostuvo una cinta húmeda. Dijo, hice un trato en el río. El silencio se hinchó. Marcos apartó la mirada y fingió ordenar fotos. Rosa continuó, te salvé de niña cuando la fiebre te hundía. La voz le cortó la lengua. Ella pidió un nombre a cambio. El miedo comprendió el precio. Lucía tembló. Dijo, ¿cuál nombre? Rosa cerró los ojos. El de tu primer hijo, si alguien respondía al llanto. Diego respiró hondo desde la puerta. La narradora sintió que la casa encogía. Marcos dijo, fue solo una piedra. El reloj golpeó una hora que no existía. El pacto tenía la forma de una cuna mojada. La narradora miró el fondo del arcón. Había cartas con tinta corrido y una medalla oxidada. Lucía dijo, ¿a quién pertenece? Rosa apretó los nudillos. A Isabel Calderón, susurró. El nombre cayó como llaga. Marcos preguntó, ¿pariente? Rosa asentó. Mi hermana se ahogó embarazada cuando tu abuelo huyó de su promesa. Las paredes respondieron con crujidos lentos. Lucía dijo, ella no acecha al azar. Un hilo de agua se deslizó por la viga. Diego tocó la medalla y la apartó rápido. Dijo, quema frío. Rosa señaló un papel. La deuda se paga con voz y con nombre. La narradora sintió que el río subía por las tablas. Marcos murmuró, no dejamos que se lo lleve. La promesa sonó delgada. Lucía cerró el arcón como quien cierra un ataúd. El teléfono vibró con notificaciones viejas. La narradora vio el gesto torcido de Marcos. Lucía dijo, ¿qué hiciste? Él mostró un grupo de mensajes. Quería pruebas, murmuró. Había videos del río, voces que bromeaban con el llanto. Abrieron uno y el audio fue un cuchillo de agua. Rosa se llevó la mano al pecho punto. Dijo, la alimentaste con risas. Marcos bajó la vista. Creí que así se callaría. El eco respondió desde la cañería. Diego preguntó, ¿nos oyó? La pantalla se empañó por dentro, como un pulmón triste. Lucía apretó los dientes. Dijo, no la nombres más. Un mensaje nuevo apareció. Un sollozo escrito con letras que parecían algas. La narradora entendió que el río ya tenía su dirección. Marcos quiso borrar todo y el teléfono se negó. Fueron a la sacristía con la noche prendida en los hombros. La narradora contó las velas como si fueran horas. El sacerdote leyó un registro gastado. Dijo, aquí falta un segundo nombre. Lucía tragó. Lo guardaron, añadió él. Rosa confesó en un hilo. Prometí ese nombre al río, si alguna vez respondían. El eco se pegó al techo. Marcos dijo, lo recuperamos. El sacerdote negó despacio. El río no devuelve, solo cambia condiciones. Diego preguntó, ¿puedo cantar más fuerte? El cura puso una cruz en su frente. Dijo, canta hacia la luz, pero no te acerques al agua. Lucía apretó la medalla. Dijo, si lo quiere, que me tome a mí. El silencio se densificó. La campana tocó una sola vez. El libro lloró tinta en el borde. La casa escuchó el secreto completo y cambió de forma. La narradora notó que el pasillo olía a río viejo. Oh. Lucía dijo, Isabel, ven por mí. La voz del agua respondió con cariño enfermo. Te he cuidado desde niña. Las paredes sudaron. Diego tembló sin llorar. Marcos sostuvo la puerta. Dijo, no la dejes entrar. Rosa juntó la sal en un círculo nuevo. Dijo, que el nombre quede atado. Un golpe húmedo apagó la lámpara. La oscuridad fue un espejo. Lucía avanzó y el suelo estuvo más blando. Dijo, no tocarás a mi hijo. No tocarás a mi hijo. El llanto cambió a risa, como cuchillas pequeñas. La narradora entendió el giro cruel. No pedía un cuerpo, pedía el nombre guardado. Pedía que Lucía lo pronunciara en voz alta. La casa aguardó el precio en el umbral.
La noche respiró hondo, y el río respondió con un gemido grave. La narradora sintió que la casa se quedaba atrás como una piel vieja. Lucía dijo: «Ven conmigo, no corras», y tomó la mano de Diego. Marcos cargó la linterna sin encenderla, como si fuese un voto. Abuela Rosa guardó la sal en el bolsillo y besó la medalla. Dijo: «No nombres lo que quiere nombre». El camino hacia la ribera parecía más corto, como si el pueblo quisiera mirar. Un cartel oxidado se movió sin viento. Diego tarareó la melodía que lo calmaba. Dijo: «No la escucho si canto». El agua lanzó un sollozo con voz de madre. Lucía apretó los dientes. Dijo: «No eres mi sangre». Marcos murmuró: «Si se acerca, yo hablo». Rosa lo detuvo con un gesto duro. Dijo: «El que habla, entrega». La narradora contó los pasos que quedaban hasta el puente. El frío sabía a moneda en la lengua, ponto. El llanto estaba debajo de las tablas, esperando. El puente habló primero, con un crujido que recordó huesos. La narradora vio el agua formar una cara que no pedía permiso. Lucía dijo: «Isabel, mírame a mí». La voz del río llegó dulce y rota. «Te tuve en brazos sin tocarte». Diego cerró los ojos y siguió cantando. Marcos dio 2 pasos y el tablón se hundió un poco. Dijo: «Estoy aquí». Rosa lanzó sal hacia la espuma. Dijo: «Atrás con tu pena». El rostro cambió y mostró labios de corriente. «Devuélveme lo prometido». Lucía sostuvo la medalla en el aire. Dijo: «Te ofrezco mi voz y deja su nombre». El agua sonrió sin dientes. La narradora sintió que la noche aplaudía en silencio. Diego tropezó con un clavo. Lucía lo sostuvo sin mirarlo. Marcos contuvo un grito que habría sido llave. El río elevó un brazo transparente y señaló a Diego. El río probó un hechizo de infancia. La narradora oyó la voz de cuna que Lucía conocía. «No llores, pequeña», susurró el agua. Lucía dijo: «No soy tuya». Las tablas vibraron como garganta. Diego abrió los ojos por un segundo y se encontró reflejado en una frente ajena. Dijo: «No respondo». Marcos colocó la linterna en el suelo y la encendió hacia abajo. Dijo: «Mírame a mí, río». La luz dibujó una ruta temblorosa sobre la corriente. Rosa clavó los dedos en la medalla. Dijo: «Que no tome lo escrito». El agua cambió de timbre y llamó por el nombre que faltaba. La palabra no se oyó, pero la piel de Lucía sí la sintió. Dijo: «No lo pronuncio». El viento giró como un perro sin casa. La voz insistió con ternura cruel: «Solo di su nombre y descansamos». El silencio fue un borde que cortaba. La decisión nació como un golpe bajo la piel. La narradora vio a Lucía bajar la mano y abrir la palma. Dijo: «Toma lo mío». El agua se acercó con delicadeza fingida. Marcos gritó: «No lo hagas». Rosa cerró los ojos y marcó la tabla con sal. Dijo: «Si entregas voz, sostendrás silencio de por vida». Lucía tembló, pero no retrocedió. Diego tiró de su abrigo. Dijo: «Quédate». La corriente rozó sus dedos y dejó un frío que parecía recuerdo. «Solo di el nombre», insistió el río. Lucía respiró hondo como antes de parir. Dijo: «No lo tendrás». Marcos apretó su muñeca y la soltó, derrotado. La narradora oyó una cuerda romperse en algún sitio del puente. El agua cambió de gesto y se volvió feroz. Entonces pagó con otro llanto. La noche inclinó la balanza hacia el abismo. El clímax cayó como piedra sin agua. La narradora vio al río alzarse con forma de mujer cansada. Lucía dijo: «Isabel, escúchame». La voz respondió con hambre antigua: «Te guardé, me debes nombre». Lucía alzó la medalla y la apretó entre dientes. Dijo: «Toma mi voz». El metal crujió y sangró luz pequeña. Diego gritó, pero fue un soplo. Marcos intentó pronunciar una oración y perdió palabra. Rosa golpeó el tablón 3 veces. Dijo que quede atado. El agua abrazó la garganta de Lucía sin tocarla. La voz se apagó en un susurro roto. Lucía habló y no salió sonido. La entidad retrocedió y el río bajó un palmo.
La narradora entendió el precio. Diego lloró sin ruido, como el agua. Marcos bajó la cabeza. Rosa recogió la medalla tibia. La noche guardó la deuda en su libro negro. La mañana regresó sin canto en la garganta de Lucía. La narradora oyó el silencio como un huésped con maletas. Diego dijo: «Mamá, te entiendo aunque no hables». Ella sonrió, y el gesto dolió más que una palabra. Marcos preparó café, y su pulso hizo temblar las tazas. Dijo: «Hoy nadie se acerca al río». Abuela Rosa puso la medalla sobre la mesa. «Aún tibia», dijo. La deuda aceptó otra moneda. La casa parecía más liviana, pero no confiable. Lucía escribió en un papel: «Estoy aquí». Diego apoyó la frente en su mano. La radio siseó sin noticias. Marcos dijo: «Lo logramos, ¿verdad?». Nadie contestó. Un goteo marcó un compás nuevo en el fregadero. La narradora notó que el viento evitaba la chimenea. Lucía miró la puerta, como si esperara la última sombra. El día entró a medias. Salieron a la plaza como quien aprende a caminar de nuevo. La narradora vio miradas que fingían no haber creído. Lucía sostuvo a Diego por los hombros y sonrió sin sonido. Marcos dijo: «No habléis del río». Los niños jugaron lejos de las fuentes. Un vendedor limpió su puesto con agua que prefirió no mirar. Abuela Rosa saludó al cura con la cabeza. Dijo: «Seguimos atando los bordes». El cura respondió con la mano: «Prudente». Diego dijo: «Yo canto bajito, así no molesta». El viento olió a pan y a hierro viejo. La fuente central brotó un hilo tímido y se detuvo. Lucía cerró los ojos, como contando hasta 10. La narradora midió la distancia hasta la ribera. Nadie dijo su nombre en voz alta. La plaza decidió vivir, pero miró de reojo. En la sacristía, el registro quedó seco al sol de una vela. La narradora siguió la pluma del cura sobre una línea vacía. Lucía señaló el hueco que faltaba. El sacerdote dijo: «La página ya no pide ese nombre». Abuela Rosa soltó el aire que guardaba. Dijo: «Entonces descansará, al menos un tramo». Marcos preguntó: «¿Y si vuelve a llorar?». El sacerdote respondió: «El río aprende hábitos». Diego miró el agua bendita sin miedo. Dijo: «Cantaré hacia la luz». Lucía apretó la medalla y la guardó sin mostrarla. La campana sonó delgada, como recién nacida. La narradora notó que el eco no trajo sollozos. El libro cerró su lomo con respeto. Marcos dijo: «Hoy dormimos bajo el mismo techo». Nadie contradijo. El silencio cambió de peso y de forma. La casa pidió tregua con un olor a limón y pan. La narradora recorrió las habitaciones y sintió los marcos firmes. Lucía escribió reglas nuevas en la nevera, con menos miedo. Diego dijo: «Puedo dormir con la puerta abierta». Marcos asentó. Dijo: «Y con la ventana cerrada». Abuela Rosa dejó la sal en un frasco sin tapa. Dijo: «Que respire sin derramarse». Un vaso vibró y no hizo ruido. Lucía tomó aire y lo dejó en la casa como ofrenda. La radio tocó una copla vieja y nadie la apagó. Diego tarareó sin prisa. Marcos dijo: «Si vuelve, no respondemos». La frase sonó firme. La narradora escuchó el río lejos, más río que fantasma. Las paredes devolvieron un silencio habitable. La noche prometió pasar sin pedir moneda. La noche llegó y no pidió llaves. La narradora vio a Lucía hacer un gesto, como guardar el día en un cajón. Diego dijo: «¿Puedo dormir solo?». Ella asintió, y su mirada fue un abrazo entero. Marcos dejó la linterna en el armario, sin dramatismos. Dijo: «Mañana será mañana». Abuela Rosa besó la medalla y la colgó detrás de una foto. Dijo: «Las deudas duermen, si no las despiertas». El viento pasó por la calle sin detenerse. El río sonó como río. Lucía colocó un vaso de agua junto a la cama por costumbre y no tembló. La narradora comprendió la ganancia y la pérdida pronto. Diego susurró: «Gracias por quedarte». Nadie nombró el dolor. La casa respiró pareja. El reloj marcó una hora que sí existía. El sueño bajó sin miedo y encontró sitio. El pueblo fingió normalidad
y el río fingió olvido. La narradora contó persianas subiendo como párpados cansados. Lucía dijo, hoy caminamos despacio, y su voz volvió en un hilo áspero. Diego sonrió con alivio que parecía prestado. Marcos afirmó, terminó, pero su mirada ni dio sombras. Abuela Rosa respondió, las deudas duermen, no mueren. La panadera regaló pan caliente y cayó sobre la noche del puente. Un perro bebió de una charca y retrocedió sin ladrar. Lucía dijo, no la nombremos, y el aire pareció asentir. Diego preguntó, si la oigo, ¿canto? Rosa dijo, canta a la luz. La narradora notó una humedad nueva en un muro seco. Marcos tocó la mancha y retiró la mano, como si picara. Lucía dijo, no pasa nada. El río respondió lejos, pero llegó por tuberías invisibles. El día sostuvo su propia respiración para no romperse. La narradora acompañó a Lucía a dejar flores en la orilla. El agua corría sin gestos como una cara cansada. Lucía dijo, Isabel, descansa, y el viento volteó un pétalo. Diego preguntó, ¿puede escuchar flores? Abuela Rosa respondió, el agua come memoria. Marcos colocó una cinta en el barandal y respiró hondo. Dijo, esto es por ti, no por ella. Un pez saltó y cayó sin ruido, como si el sonido se clavara en el fondo. El puente crujió con timidez de viejo culpable. Lucía dijo, no me debes nada. El río se hizo el distraído. La narradora detectó un hilo de espuma que dibujó la inicial de un nombre guardado. Diego dijo, no lo leo. Rosa apretó su mano. Dijo, bien. El sol bajó un peldaño y se quedó mirando. Nadie fue capaz de agradecer en voz alta. La casa aceptó la tarde como una manta tibia. La narradora observó a Diego terminar deberes sin mirar hacia el grifo. Lucía dijo, te leo después, y su voz raspó menos. Marcos arregló la radio y consiguió una canción sin interferencias. Dijo, escucha, ya no hay sollozos. Abuela Rosa dejó un vaso de agua fresca junto al marco de la foto. Dijo, el agua también bendice si la miras bien. El reloj marcó una hora real y generosa. Una corriente suave se coló bajo la puerta y olía a piedra limpia. Lucía dijo, mañana vamos al mercado. Diego asintió con un alivio que por fin era suyo. La narradora se permitió una esperanza corta. La radio hizo un chasquido y cayó. Marcos dijo, será el cable. Rosa cerró la ventana y oyó algo leve. Era un sollozo, tan fino como un cabello. La narradora advirtió que el sollozo venía de la cañería del baño. Lucía dijo, no respondas, como si la norma pudiera cerrar los poros. Diego preguntó, ¿canto ahora? Rosa afirmó, canta hacia la luz. Marcos golpeó el tubo con 2 nudillos y recibió un gorgoteo triste. Dijo, no te queremos. El espejo sudó sin vapor. Lucía dijo, no pronuncies nada. El sollozo imitó la voz de una nana antigua. Diego apretó la melodía hasta hacerla clara. La voz bajó a un murmullo de piedra mojada. La narradora tocó el aire y encontró frío de río. Rosa dijo, ya casi. El grifo lloró una gota negra, como si trajera un adiós prestado. Lucía tiró de la cadena y el ruido llenó el cuarto. El sollozo se escondió detrás del agua, paciente. La noche se sentó en la casa con modales suaves. La narradora oyó a Diego dormirse sin lucha. Lucía dijo, gracias, y la palabra fue un hilo limpio. Marcos cerró la puerta del pasillo y apagó la radio. Rosa besó la medalla y la dejó bajo el vaso. Dijo, que el nombre se quede. El viento pasó de largo y no pidió sitio. El río sonó lejos, como debe sonar. Lucía miró por la ventana y vio su reflejo entero. Dijo, se acabó. La luz callejera parpadeó una vez y volvió. La narradora se inclinó a escuchar la nada. Desde el desagüe de la cocina subió un susurro sin dueño. No dijo nombres. Dijo, ¿me oyes? La casa contuvo el aire. Nadie respondió.
El susurro repitió, más cerca, punto. ¿Me oyes? Y entonces pareció venir de fuera de la pantalla, como si ya hubiera llegado.